Para ti balita nga espesyal, may sa lalaki tinangaba kiti loto, ken may konektar iti gasat na iti maysa nga basit abilit asimrek iti lugan na bayat iti panangan na nga imbilang na asenyales. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw ket gimatang kadagiti scratch ticket ket maysa iti nang pangabaken kwa na iti $10,000 kada bulan ito nagiti 20 nga taon wenno pakabuklan nga $2.4 million. Idumunon na kating pagarup na nga $120 laeng iti nangabakan na ngam naamuan adakdakkel pay gayam. Pinili na nga inala iti lump sum ken nakaawat inasurok kumurang $879,000 kalpasan iti panagbuwis na. Daytan ti balita nga special para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo J. Cheryl Paet and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo!